Wah, nompa' sepeda motor karè man-nyaman dâ' nompa'. Pas tatemmo bân Maduna. Duk, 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 duk. Padâ-padâ tempor kelap. Dhâddhi, wah, ngoca' empèyan, ngaghâ' empèyan ambuwâ è jhâghângnga sepeda rowa, pas enga' ka bhânten ghulâ. Menahan lebih baik daripada melawan. Kah, èka. Ngoca'. Kah, ko' ma' entar ka pangajiân Kè Musleh, jih. Enjâ' nongkor man bân ko'. Tapi lebih baik saya menahan daripada melawan. Duh, tolos ta' mèloè kowa. Èrèya, ya. Ya Allah. Ngastètè ka rèng dinna' rèya, ya. Èbâlâi, tolos ta' mèloè kowa. Bongalan nèng kanto sèng. Bâdâ remma', ayo. Paè ghulur rèya, ya. Woi, romet. Ya Allah. Wah, la ilaha illallah. Sakalangkong, èghulur. Èromet. Èpalembu'. Ya Allah, pas èntarè ka romana, wae gumbi' romana. Bân kurang ajar. Engko' ghus mabhâghus ka bân lambâ' èlong-tolong, ternyata bân ngala' tang lakè. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Mara èdingngaghi ya tang bhâta ya. Mara abâsana. Embiyan jhâ' nyala'aghi ka sè binè' malolo. Kèng lakèna embiyan polè, yo. Padâ, mon ta' padâ ta' kèra dhâddhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè akompol tor alèngghi è pasemowan molja sore samangkèn. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Anwar Mahfud, mènangka pamartè otabâ pangasuh Pondhuk Pesantren Darul Ulum Mas Koning Kulon. Ajunan sè molja Kiai Ainul Fatah Al-Kirami, pangasuh Pondhuk Pesantren An-Nur, Taman Mengo. Ajunan sè molja sadhâjâ pengurus MWCNU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, jhughânan pengurus ranting NU, dari sadhâjâna kepengurusan, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, sè molja Haji Imam Syafi'i, sè molja Nyai Hanifah Amin, tor jhughân sadhâjâ majelis keluarga. Sè molja pejabat pemerintah sè rabu, kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Khatmil Quran, wisuda Hifdzil Quran juz 30. Malar moghâ dhâddhi 30 juz. Dhâddhi samangkèn ka'dinto juz 30. Malar moghâ segera menjadi 30 juz. Sè molja sadhâjâ rombongan dari Majelis Sholawat ka'dimma, Nurul Fata, ajunan, ghulâ bân pangajiân, lakè'an kala kabinèyan. Muslimin èpamanjheng. Muslimat, sè ju'-toju'. Kala ngadâ', yâ. Kala ngadâ', paèntar. Sadhâjâ muslimat bân muslimin. Biyasana muslimin bân muslimat. La ghântèn, ka. Karena bânnya'an muslimat, sadhâjâ muslimat dan muslimin. Jelatin, rayu. Sè pentèng la èsebbhut. Malar moghâ terrosa sehat. Barokah omorra. Barokah rejekkèna. Barokah amalla. Barokah to-potona. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sè hadir panèka dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Pertama-tama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor ka Allah. Kalabân areng-bhâreng torè maos, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Polè, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Tello kalè, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Attas sadhâjâna nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah dâ' ka abdhina ajunan, kong-langkong arè mangkèn, mon can akal, langngè' la ngandung, cora' la dhâdhâpa' ka katerbi'ânna. Alhamdulillah, aèng katobân ghi' ta' leddhu'. Malar moghâ, malar moghâ dhâr ghi' ta' lahèr kembhâr. Sopajâ pangajiân bisa terlaksana normal. Para rabu, urusan na'-kana' mangkèn bisa hafal juz 30. Para' ngoca' 30 juz kola. Apal juz 30. Kaulâ mon masalah khatmil Qur'an, hatam Qur'an, nèka para rabu, kaulâ bânnè ta' bhunga. Cè' bhungana bâdâ na'-kana' ampon lastarè ngatammaghi Qur'an 30 juz tamam, samporna. Walaupun tidak hafal, tapè ampon lastarè ngatammaghi. Tamam. Samporna. Tapè ka'dinto lebbi membahagiakan, lebbi menyenangkan, lebbi kita harus berbahagia bilamana na'-kana' ka'dinto bânnè namong sekadar hatam sakalèyan, tapè lebur maca Qur'an rè-bân arè. Èngghi? Terus terang, mangkèn nèka mon na'-kana' onèng maca Qur'an, alhamdulillah, ta' sakonè'. Mon lambâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka sè terro onènga maca Qur'an jâ-rajâ wa-towa. Iyâ rowa la mon ètanya'aghi, "Dâpa' dâmma, Cong, Qur'anna, Cong?" "Yâ kadul." Hah? Yâ kadul. Yakadul barqu ruwa. Yakadul barqu yakhtafu. Rowa, rowa. Rowa. Ini ta' lemmar. Sè dâpa' ka rat-sorat laèn. Ya Allah. Ghulâ alhamdulillah, nèng. Ghulâ sabellum mondhuk, ghulâ ngajhi è langghâr lambâ', alhamdulillah. Ta' hatam sakalè. Sampèyan pas ngoca', "Masa, Kiai?" Heeh. Dhâddhi ghulâ jhâ' ta' hatam sakalè. Dhâddhi ta' toman ghulâ pangalaman èsalamettè polana hatam Qur'an. Sampè' terro, terro èsalamettana. Heeh. Pangara ghulâ la cermet nyalamettana dhibi' pangara. Ca-kanca ghulâ è Jatisari, Jenggawah, Jember. Nèka nèng-onèng la èpamaso' ka speaker, no, sowarana. Amolè ghu-lagghu ngajhi, polana hatam Qur'an. Terro. Bi' embu' ghulâ sampè', "Bâ'na bilâ sè ngarowa?" Aghellâ' ghulâ, ghun. Kèng mon atanya sampèyan ka ghulâ, sok-sok ka'emma sè ta' tomanè pandi'in. Bân sok-sok ka'emma aèngnga sè bersè, tanya ka ghulâ. Nyolo jhuko' ro, yu. Tanya ka ghulâ. Bulân napa aèng songay sè rajâ pas nompa' ka tebbhung? Atanya ka ghulâ. Anapa ma' bângal ghulâ ngoca' nèka? Polana ana' ghulâ dâ' sè noro'. Mbah noro' bahaya nè. Terbuka rahasia ghulâ. Jhâ' la-bâlâ'ân. Mumpung ta' patè bâdâ orèng. Arè, terros santrèn wah ngoca', "Pola ko' jhâ' nompa' ka tebbhung." Mellè dhâddhi kèyaè ghulâ lagghu. Ella, Cong, ella, Cong. Jhâ' terros, Cong. Arè bâk ta' patè ghenna, arè, Cong. Ella. Dhâddhi, tanya ka ghulâ. È kamma è compo' nèng Jatisari sè ta' toman èkèco' jhâmbhun bi' ghulâ. Sara ghulâ. Ghini-ghini tapè, yo. Lah nèka pas ghulâ mangkèn mèkkèr. Ghi na'-kana' kènè' la tao maca surat As-Sajdah ghi' buru. Iyâ. Bhender. Anu, do, bil ghaib. La ta' neggu' Qur'an masè ghi' buru. Nah, sèpa' pamacana. Duh, ma' pen-open ghâllu sè ngajhâri. Ghun dâ' iyâ ko', ghun. Ghulâ bânnè ghâruwana, nè. Mon ghâruwa kan berarti sudah produk, kan. Ghulâ sè mèkkèr, pabri'en, wa. Kamma nèka sè ngajhâri, sèrè, kamma, Bu Nyai nè. Kamma, Nyai. Oh, panjhennengngan, Nyai. Ma' sabbhâr. Iyâ, sè padâ iyâ, ro. Coba, bân jhâ' la-ghellâ'ân bân ta' tao maca jhâ'. Èngghi, kan? Jhâ' la-ghellâ'ân, wala, wala. Wala, wala, wala. Ella ghellâ', jhâ' nèng bân ta' tao kèya rowa. Ghellâ' ghuru can ghulâ makharijul huruf, tebbel tèpès, lanjhâng pandâ'en, sekian alif. Ma' cè' sèpa'an, ro. Coba mon watowan mon darusan, jhâ' padâ manè tompa' ap-sa'ap kadhâ'. Aro mon bhender èngghi ghighi jhân bârâng èndingngaghi. Awah, berrâ' nèng rèng maca Qur'an nèka berrâ'. Ghulâ sampè' samangkèn nèka. Ghulâ onèng nyètor Fatihah nèng è Madinah, ta' lem lulus. È pang-pang ro kan bâdâ syekh, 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 nyètor. Pangoca', "Min," èko, "Min," èko, "Min ro man sapa," èko. "Min," èko. Iyâ, min, jâ. Min, èko. Atanya ko', "Andanusi?" "Na'am, Andanusi." "Andanusi?" "Na'am, Andanusi." Pas atanya, "Marè bân toman ngajhi Qur'an?" "Arè, jhâ' engko' la potongan kadhâriyâ. La tokang pidato." Ghi' tanya'aghi, "Tao maca Qur'an?" "Adhu, na'." "Wa hal qara'tal Qur'an?" "Na'am." "Tao maca Qur'an, marè maca, bân?" "Na'am." "Bân nyètor apa ka engko'?" "Fatihah, ko'." Yâ, mon pas sajâdâ tompes ghulâ. Mon pas kadhâ' ghellâ' rowa. Langsung ta' lulus, yâ. Anèka ternyata pas ghulâ malolo korang nganga. Bukka' colo' jârèya. Duh, ya Allah. Apa polè bâ'ân, yu? Kèyaè ta' lulus, yu. Dhâddhi kaulâ, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Korang-korang tèpès. Wah, adâ'. Bis jârèya kok abit. Adhu, ka. Arèya mon teppa' kana'-kana' dinna' sè bâk pegghellân, bis kota. Bismillah. Jhâ' nèka. Nèka korang anu malolo, korang abukka' malolo. Essot bi' ghulâ dâlâ èpanampes, Bu. Essot èpatebbel, bân. Sa, si, su, bas. Ihdinas sira-, la, la, la. Essot bânnè dâ' iyâ, arè dâ' iyâ. Ya Allah, can ghulâ. Iyâ la neng-neng lè, ya Allah. Abit, nè. Ma' pojhur dâ' rèng Madhurâ bâkto jârèya. Kèng bâdâ jemaah-jemaah ghuru lèbât, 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 pas ètanya'aghi, "Ghellâ' ajunan nyètor Qur'an?" "Èngghi, nyètor hafalan." Padahal Fatihah ta' lulus. Jhâ' ongghuwân. Dhâddhi can ghulâ, "Ya Allah, ghendheng engko' rè," can ghulâ. Jhâ' ghellâ'. Sara'an. Ghendheng engko' rè. Anapa? Kaulâ mèkkèr rata-rata, saya ulang, rata-rata di dalam khazanah pemikiran kita, terus kemudian literatur agama kita, kutubut turas juga, ternyata memang yang dianjurkan itu bukan hatam, tapi membaca. Dhâddhi kaulâ jhâ' senneng mon na'-kana' nèka bisa maca, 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 maca. Parlo nèka. Jhâ' pèkkèr, bilâ sè hatam ampon, baca ghâllu. Terros baca, baca, baca. Kaulâ lagghu' hatam dhibi'. Betul? Mangkana, satu contoh, satu contoh. Bâdâ ulama asmana Asy-Syaikh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi otabâ Abul Laits As-Samarqandi. Adhâbu sanèka, yu. Èdingngaghi nè. Nèka kaulâ ta' malolo nèka. Kaulâ matora masalah Qur'an tentang bagaimana kita bisa selamat nanti di akhirat. Adhâbu sanèka, yu. "Man arada an yanjuwa min adzabil qabri, fa alaihi an yulazima arba'ata asya." Sapa-sapa orèng sè terro salametta, saya ulang, sè terro salametta dâri adzab kobhur, maka orèng jârèya kodhu mulazimi empa' parkara. Aman mon empa', rè. Adâ' calon bupati nomer 4. Mon polana man-dimman sè tè geridu mon. Mon pokok ghi-ghi. Mon dâ' iyâ marè bâdâ remma'. Èketthok la torot la. Dhâddhi empa' parkara. Èdingngaghi nèko, yuk, èdingngaghi. Empa' parkara nèka napa'an? Nomer sèttong, fa muhafadhatus shalawat. Jâgâ bhâjâng sè lèma' mandhâr istiqomah. Mandhâr èbèrri'na kakancengan salat istiqomah. Amin. Ya Rabbal. Alhamdulillah. Nomer dua, wa qiraatul Qur'an. Bân maca Al-Qur'an. Nèka, èdingngaghi. Jhâ' maca bânnè ngatammaghi. Penting maca. Dinah makè saarè salambâr, salambâr. Bânnè saayat. Iyâ, ta' arapa kèya saayat kèng para' sara' ghâllu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس. صدق الله العظيم. Marè abhâjâng asar. والقرآن الحكيم. صدق الله العظيم. Bilâ sè marè jârèya? Para' 100 arè. Mon pangajiân jhâ' asèp-sap, Cong. Toju' ra. Arèya, pahobuna sabâ' è adâ' adâng-palandhâng bân. Ya, ya Allah. Enga' lèbuna mano', bân. Lebur kaulâ mon kana'-kana' nèka. Senneng, lè. Bagus. Bân hebat bân jârèya. Ghâghâ bân. Du'aaghi, lè. Dhâr dhâddhi rèng alèm. Ngolè rahmatta Allah. Bân malar moghâ maso' sowarghâ pa' embu'en bâmbân kabbhi. Ghârâ-ghârâ nèka nè. Sè ngajhi ka'dinto nè. Amin. Kakan mèna la. Dhâddhi ma' bâdâ kèyaè sampè' ngurus ka mimin mon bânnè. Wes, mayu, mayu. Bun-bun, ta' osa asap-sap-sap kèya. Empèyan ma' ta' toju', yu, anapa, yu? Ma' manjheng malolo, empèyan. Enjâ' can ko' ma' ta' lesso. Anu, yu, korang peddhâng, yu. Mara ya, dina, ya. Molaè peddhâng, cè' nèser. Dâri Eston, ayo. Sing mancing. Dhâddhi pola mè' saarè ollè salambâr. Lagghu' ollè salambâr, duwâ' ollè du lambâr. Bâdâ sè maca sanèka, bân-sabbhân bâkto marèn bhâjâng du lambâr. Aro dhi-budhina lèma bâkto sahatam. Anu, sajuz. Berarti mon ollè sajuz, dhâggi'ân 30 arè, la ollè hatam, ollè. Jhâ' mèkkèr sènga, "Duh, ka, bilâ ko' sè hatam?" Nu ma' mèkkèrna jârèya, la penting maca. Kaulâ bân sampèyan nèka, apa yang bisa kita lakukan hari ini, pagi ini, jangan menunggu nanti sore, karena umur kita ta' èpangghi. "Idza asbahta fala tantadziril masa." Mon sampèyan ampon la maso' ghu-lagghu, jhâ' tè'-dântè' sorè. Iyâ, sabhâligghâ kèya. "Wa idza amsaita fala tantadzirис sabah." Mon la maso' sorè sampèyan, ta' osa tè'-dântè'an jhâ' ghu-lagghu. Omorra polana èkèco'. Malaèkat maot ta' tao abâk-rembâk, jhâ'. Maè pacarapat, pacarapat, lèla. Mangkana matè nèka misteri. Sampè' mangkèn nèka matè ta' ètemmo. Ma' dhâddhi arèna sè èkabâlâ'â. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan matè è tana ka'emma padâ ta' ètemmo. Betul? "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa nèka tadâ' sè tao jhâ' bhâkal matèya neng è tana ka'emma. Ghuru abdhina lambâ'. Kaulâ ghi' mondhuk è Tanjung è Nurul Jadid, Paiton. Ghuru abdhina Kè Hasan Abdul Wafi adhâbu, "Orèng nèka jhâ' bhâkal matè neng è tana ka'emma lambâ' ècèpta'aghi kaulâ sampèyan." Dhâddhi sampèyan mon orèng Maskonèng, mon ècèpta dhâri tana Maskonèng, pastè matè Maskonèng. Tapè bâdâ rèng Maskonèng ècèpta dhâri tana Madinah, ghu-lagghu bilâ ka Mekkah, dâpa' ka Madinah, sobung omor. Nèka Abdul Wafi adhâbu. Pangoca', "Wuh, mon matè Madinah apa kola' mellas, Kè, ta' apolong." Mon masalah kobhurân, kobhurraghi dimma bhâi. Sè penting rohani kaulâ bân sampèyan asambhung, Al-Fatihah, ngajhi'aghi. Makè matè neng kanto, èkobhurraghi neng budina romana. Dâlâ! Sè nyama, duh, rembu. Dâlâ èkatèdungi olar kèng ta' toyan tarè'. Apa kèya? Kan sering kan, yu? Ini kan gini. Anapa kaulâ bân sampèyan mon matè nèka ma' lebbi bhâghus èmakamaghi neng è makam umum? Anapa? Pola mè' eppa' bân embu'en, ana'en, kompoyya, ta' jhâpo' sè entar ka kobhurân sè adu'aaghiyâ, pola bâdâ peziarah kobhur sè mator, Fatihah èatorraghi dâ' ka orèng Islam lakè' bân binè'. Al-Fatihah. Mèlo kabbhi la. Ngartè? Polè, bâdâ polè. Ca'èpon sarèyaghin kobhurrâ orèng soleh. È ka'emma kobhurrâ orèng soleh nèka. Dhâddhi, empèyan pas bâdâ kobhurrâ orèng soleh. Empèyan nyampong è ghânèka, empèyan pas mènta kobhurraghi è ghânèka. La ghânèka ca'èpon padâ mèlo barokana kèya. Dhâddhi, èkèr-pèkkèr bi' kaulâ, bânnè ghun rèng odi' malolo soro nyarè tatangghâ sè bhâghus. Makè matè soro nyarè tatangghâ sè bhâghus. Empèyan aghâbâyâ roma makè andi' biaya, andi' bahan. Jhâ' andi' bângon ghâllu. Al-jar qoblad dar. Abâs ghâllu tatangghâna sabellunna abângon romana. Mon sala tatangghâ, haram ta' pernah. Ongghuwân nèko, ha. Kanjeng Nabi nèka sampè' adu'a, sala sèttongnga, "Wa a'udzubika min jaris su'." Nyo'on jhâuwaghi dhâri tatangghâ sè jhubâ'. Tatangghâ sè jhubâ' nèka, mon abâ' alako kabhâghusân, èca'-koca'è. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya' ta' bânnya'? Polana awiridhân lem-malem, ngajhiyân Qur'an lem-malem, pas èkoca' ro tokang sèhèr. Lah. Lah. Bâdâ, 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 bâdâ. Iyâ, ko'. Mon bâdâ orèng biyasana pas alako barokah, di-budina pas akhèrra ka'dinto dâri barokana, lakona nèng makè ta' patè jhât-manjhât, soghi orèng apa ngoca' ara. Padâ rè ko' ghun ngempong ghi' buru. Nah, wa' ta' duwâ lako pa. Kaulâ tidak mau menafikan. Saya ulang, kaulâ tidak mau menafikan pesugihan itu memang ada. Kaulâ ta' mau menafikan. Tapi tidak semua orèng kaya ka'dinto lako jhât ta' manjhât pas kaya itu ko' laèn pesugihan. Bisa saos andi' nilai, andi' sir sè cekka' nèng è bâdânna sampè' nyambi barokah ka kalakowanna. Sènèng, Lè'? Jâ, cengngang. Ngartè, bânnè? Ta' ngartè. Bisa bhâi empèyan andi' kalakowan. Sè ka'emma kalakowan nèka makè ta' jhât-manjhât barokah, ghârâ-ghârâ empèyan nèka bâdâ amal sè paraddhu mongghu Allah. Bâdâ amal sè paraddhu mongghu Allah. Èbuktèyaghiyâ, semma' ka ulama. Semma' ka orèng saleh, abhântowan na'-kana' yatim kèng mon ta' ètemmo orèng. Pangoca' pas barokah, barokah, barokah. Jhân soghi, jhân soghi, jhân soghi, pangoca'. Arajâ, arajâ yatim. Iyâ tao mon soghina, sajân soghi orèngnga jhân jhâu ka Allah, sajân soghi orèngnga jhân ta' ghenna, sajân soghi orèngnga ta' tao azakat, bisa bhâi kèng dâri pesugihan. Bisa. Jhâ' ko' ta' bisa bhâi. Mangkana ta' jhâ' bur-lebur la nyala'aghin bân du-nuduh orang lain. Ampon, ampon. Ghânèka sè matomposan ibadah. Makè ca'-bâca'na napa sampèyan adâ' katonon, katonon, katonon. Kama ta'kulun narul hataba. Kama ta'kulun naru al hataba. Padâ bân apoy ngakanan kaju tono. Tompo' kaju tonona, capo' apoy lobâr. Napa sè padâ bân kaju tono? Napa sè padâ bân apoy nèka? Napa? Dengki. "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Jauhi sifat dengki, karena dengki ghânèka bhâkal matompes ka kalakowan bhâghus, padâ bân apoy matompes dâ' ka ju-kaju. Tompo' kaju tonona, kèng mon capo' apoy lobâr, èpadhâddhi areng kabbhina. Ta' mas konèng, ta' ka'emma, mas biru, mas celleng. Ta' mas potè. Mon dengkiyan, lobâr kalakowan kabhâghus. Lobâr. Coba, mon ta' parcajâ, oddhiyaghin. Mon ta' lobâr, yâ. Kèng rata-rata orèng andi' sifat dengki nèka malarat sè bârâssa. Karena napa? Ampon dhâddhi karakter. Apa karakter? Bâbâtek. Bâbâtek. Bâbâtek jân orèng. Malarat ngobâ bâbâtek jârèya. Ango' ngobâ, ango' ngallèya ghunong. Lambâ' ghunong nè èyallè ghi' malarat. Mangkèn ta' malarat, la èghujur bân bego rowa. Mon lambâ' jârèya ngangghuy landhu', bilâ sè marèya. Mangkèn nyepo' bego, la, bâr èghu'-ghângghu'. Sè nyetir bego nèka la ko'-roko'an. Saarè la para' ngabiya saparapat. Èngghi, kan? Ngobâ bâbâtek nèka malarat. Dhâddhi, embiyan sè biyasa nèka emosian terro sabbhâr. Latihan. Tadâ' orèng sè pas langsung sabbhâr, nyè. Adâ', la ollè latihan. Ollè latihan. Dâ' emma', ayo. Dâ' emma'. Oh, la locot, jâ. Adâ', adâ' orèng nèka sè pas langsung pas sabbhâr. Sampèyan pas ngoca', "Ghâruwa kèya bâdâ sabbhâr." Orèng ollè nahan rowa, bânnè kèng polana ta' andi' emosi, ollè nekket dâdâ rowa. Kan nekket ghânèka sè rajâ ghânjhârânna. Nekket dâdâ, bânnè nekket laèn lagi. Nekket dâdâ ghânèka sè rajâ ghânjhârânna. Dhâddhi bâkto peggel, ghi, bâkto peggel. Dia mampu untuk melawan, tapi ternyata dia tidak melawan. Apa yang terjadi? Menahan. Bukan melawan, menahan. Lebih tinggi pahala menahan daripada melawan. Ya. Jangan dilawan, ditahan. Menahan atau ditahan. Lebih tinggi nilainya menahan daripada melawan. Karena dalam Quran boleh, boleh. Jadi membalas itu, melawan itu boleh, tapi sesuai dengan kelakuan orang kepada kita. Bâ' bisa ngokor, tampèlèng. Sakè'na ollè nampèlèng kèya, kèng sakè'na papadâ. È dimma bâdâ okorna tampèlèngan? Bâdâ? Tadâ'. Norkop umpama. È dimma bâdâ anu norkop? Tadâ'. Kèng mon menahan, huh, kèng risikona menahan nèka bâdâ. Apa? Asam lambung. Asam lambung. Anu ro, nè' makè dâdâ ro. Dek, dek, dek. Dek, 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 dek. Dek, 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 dek. Wah, numpa' sepeda motor karè man-nyaman dè numpa'. Pas tatemmo bân Maduna. Duk, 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 duk. Padâ-padâ tempor kèlap. Dhâddhi, wah, ngoca' sampèyan, ngaghâ' sampèyan ambuwâ èjhâghângnga sepeda ro, pas enga' ka bhântan ghulâ. Menahan lebih baik daripada melawan. Buka, ya kan? Ngoca'. Buka. Kok ma' entar ka pangajiân Kè Musleh, jâ. Enjâ' nongkol man bân kok. Tapi lebih baik saya menahan daripada melawan. Duh, tolos ta' mèloè, kowa. Èrèya, ya. Ya Allah. Ngastètè kèrèng dinna' rèya, ya. Èbâlâi, tolos ta' mèloè, kowa. Bongalan nèng kanto, sèng. Bâdâ remma', ayo. Paèghulur, ya. Woi, romet. Ya Allah. Wah, la ilaha illallah. Sakalangkong, èghulur. Èromet. Èpalembu'. Ya Allah, pas èntarè ka romana, pas èghumbi' romana. Bân kurang ajar. Engko' ghus mabhâghus ka bân lambâ' èlong-tolong, ternyata bân ngala' tang lakè. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Mara èdingngaghi ya tang bhâta ya. Mara abâs dâna. Embiyan jhâ' nyala'aghi ka sè binè' malolo. Kèng lakèna embiyan polè, yu. Padâ, mon ta' padâ ta' kèra dhâddhi. Saporana, Nèng, saporana, Nèng. Enten ta' sengaja. Padâ bân jhuko' ènto' pas temmo amonyè, ro. Ya Allah. Bângapa malolo sè bhirèng binè' sè salaghi malolo. Jhâ' rèng mon ta' èberri' arepan bân sè lakè' sè binè' ta' kèra anu, jhâ'. Kèng èberri' harapan, rowa. Èberri' harapan, iyâ pas andi' kasempadhân. Can Bang Napi lambâ' RCTI rowa. Waspadalah. Kejahatan tidak akan mungkin terjadi bila mana tidak punya niat dan kesempatan. Ya. Masa? Bâdâ niat malolo kèng tadâ' kasempadhân, ta' dhâddhi. Bâdâ kasempadhân kèng tadâ' niat, ta' dhâddhi. Tapi ada niat, ada kesempatan, ya, langsung. Langsung. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebur ya. Kèng ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ ka bu-ibu, pa'-bapa' bâdâ kanto. Empèyan ghellâ' ngabâssaghi sè ngajhi Qur'an ghâruwa la sampè' tao maca surat As-Sajdah, ta' osa ngolatè Qur'an, kan? Kèng ta' langkong. Jangan pupuskan cita-cita mereka. Salah satu usaha untuk ta' makaco, ta' maancor cita-cita anak-anak kita, apa? Jaga keharmonisan ayah dan bunda. Betul? Bila mana ayah dan bunda nèka la ta' harmonis, atokar malolo, jhâ' arep ana'na nèka Tekka cita-citana malarat. Karna ghuru ancor. Sella ancor, sengka sè ajhârâ polè. Tapè mon ghulâ bân sampèyan ajâgâ. Dhâddhi niyat, nah, bânnè kèng tako' sè atokara, bânnè kèng ta' bisa sè abhântèngngaghiyâ. Tapè mèkkèr kadhi ponapa nasib na' potona. Iyâ rowa. Ghi? Tapè mèyan mènabi berhasil seperti itu, insyaallah ana'na kèng tello'. Karena terus terang nih, sè neggu' mik rè. Arèya. Nèka adalah dari latar belakang dhimèn kaulâ dari keluarga tidak utuh. Jadi setelah lahir saya, ayah bunda kami cerai. Kaulâ merasakan dhibi' bagaimana pedihnya tidak lengkap orang tua. Walaupun beliau masih sama-sama hidup. Kaulâ dhibi', kaulâ dhibi'. Contoh, kaulâ mondhuk ka Tanjung dhimèn ka Nurul Jadid, rama kaulâ ta' noro'. Ta' noro'. Ta' ngaterraghi. Bân ta' pernah entar ka pondhuk kaulâ. Peddhina ro dinna' ro. Ngabâssaghi na'-kana' bapa'na dâteng, ètanya'aghi, "Pa' kaulâ tadâ'." Sakè'. Ibu saya karena single parent. Bârâ apa kok ghun ngoca' dâ' iyâ bân iyâ? Single parent. Ibu kaulâ panèka dâri pottra-pottrana sè dâri cerai kassa, apolong kabbhi bân embu' kaulâ, èbiayai kadhibi'. Dhâddhi akhèrra ta' andi', ta' andi' sara embu' kaulâ. Akhèrra èngghi kaulâ pas ta' èkèrèm nèka. Dhâddhi kaulâ ressa'aghi. Kaulâ mon masalah ta' èkèrèm, biyasa, bânnya' ampongan. Bâ iyâ kan, bânnya' ampongan. Tapè kasih sayang, la nèka kaulâ sè ta' andi' ampongan. Ketika saya menikah ke Madura, jauh loh, dari Jatisari, Jenggawa, Jember, akabin ka Pamekasan, Madura. Rèng towa nèka ta' lengkap. Rèng towa nèka ta' lengkap. Ma' pas rèng towa kaulâ ngaterraghi, enḍâ'. Kèng kaulâ todus mangkè ka binè kaulâ lambâ'. Kaulâ mènta sapora ka sampèyan. Anapa? Rèng towa kaulâ ta' lengkap. Makè bâḍâ. Lah nèka, anu. Lah sanènga' nèka kaulâ. Kaulâ nèka mon enga' mangkèn bagaimana pedihnya menjadi anak yang tidak lengkap keluarganya. Lah sampè' mangkèn kaulâ harus berhati-hati saya dalam bertindak. Karena enga' ka kaulâ lambâ' sakè'na. La pakellar paraddhinin. Bânnè kèng ta' terro, bânnè kèng ta' lebur ka rèng binè', mata kaulâ ghi' bârâs. Bâ iyâ, mata kaulâ ghi' bârâs. Tapè kaulâ mèkkèr, bagaimana lambâ' kaulâ menjadi anak yang dari ayah ibu tidak utuh. Lah nèka kaulâ sè mèkkèr. Jadi, kaulâ berani berbicara seperti ini karena saya berangkat dari sebuah pengalaman. Ngene kan? Dhâddhi, empèyan makè leghel-peggelna, dhikal empèyan. Empèyan la ta' sayang ka lakèna. Jâgâ aja, demi rè. Seragam-seragam rè. Jhâ' mangkèn perceraian ghâmpang, ngala' sorat ghâmpang, tapè mèkkèr ana'na kaulâ bân sampèyan bagaimana nasibnya ke depan. Rassana nèng-ngennèng, dor, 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 dor. Ta' temmo karo'na. Jadi, oleh karena itu, saya kadang kalau bercerita yang senasib dengan saya, mereka rata-rata mengalami, "Èngghi ongghuwân. Èngghi ongghuwân." Jadi, kènè, terro ngabâs eppa' bân embu' pas bân duwâ'ân, ada saya, gitu. Pas warpana, terro. Dhâddhi kaulâ, makè la dâ' remma, sanènga' ka ghânèka, nyorot pas. Makè la pegghel dâ' remma, makè enga' ghânèka, nyorot pas. Dhâddhi, semua apa yang terjadi kepada diri saya, nèka kaulâ mangkèn nèka, karena kaulâ akan menjadi motivator. Kaulâ man ka kamana pidato nèka masa' morok, jhâ' kaulâ motivator, sharing pengalaman. Dhâddhi, karena sharing pengalaman, apa yang menjadi pengalaman saya, saya sharing, saya bagi ka sampèyan. Dhâggi' pola mè' empèyan padâ kèr-pèkkèr. Bisa saos, ghâlânon, saporana, saporana. Bisa saos, empèyan mangkat kanto parappa'na marè atokar, ghi, Bu. Ghi' bhuru nèka, bisa saos empèyan, parappa'na ghi' bhuru marè ghârghingan bân lakèna. Dhâddhi marèna nalèkana kaulâ taloccor bhântanga nèka, dhi-budhina empèyan molè. Iyâ, iyâ. Pas akhèrra cooling down. Sella cooling down sampèyan padâ sabbhâr dhi-budhina. Iyâ, iyâ, padâ remma tangana. Bhender dhâbuna kèyaè. Bârâs polè. Sanèka, lho. Jhâ' rèng Allah panèka ta' bân-soramban, tan. Makebbhi' calon Musleh. Makebbhi' jhilâna Musleh ta' bân-sorombân, mon ta' kèng mala'na orèng sè mangkèn entar ka pangajiân, perpan terjadi. Karena apa yang keluar dari lidah Musleh, yang keluar dari mulut Musleh, semata-mata karena izin dari Allah. "Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian itu tidak berkehendak, tapi Allah semua yang berkehendak. Allah dari semuanya yang berkehendak. Dhâddhi Musleh nèka èpakalowar nga' nèka. Mungkin kèng terro nambhâ'âna sampèyan, sè perpan terjadi masalah, sè berangkat mangkèn perpan andi' masalah, sè samangkèn ka'dinto akhir pas cooling down, di-budina pas sabbhâr sampèyan. Sala sabbhâr, pas ngoca', "Torè, beccè' dhi' kadâ' budi, ghulâ ta' abhânta, ghulâ nèka anu ka sampèyan. Empèyan tèghâl pon makè ta' sayang ka ghulâ, tapè empèyan kodhu sayang ka ana'na empèyan, ghulâ kodhu sayang ka ana'na ghulâ. Torè, bismillah. Ke depan mari kita perbaiki, yang lalu biarlah berlalu, kita buka lembaran yang baru." Hah? Empèyan ma' ngoca', empèyan ma' nerrangngaghi nèka, Kè Musleh. Dâ' ghunana nèng Nyai Hanifah, Nyai Hanifah, ghi? Dâ' ghunana nèng Nyai Hanifah, aghuru abhâjheng ngajhârin ghânèka. Mon dalam keluarga trè-santrè sè èajhâri Nyai Hanifah, car-kalacèr. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Bagaimana bangunan itu akan segera selesai bila kalian, bila kamu yang memperbaiki, kamu sè ghus mabhâghus, tapi ternyata orèng laèn sè maghujur. Nyai Hanifah mabhâghus, Nyai Hanifah mendidik, empèyan sè maghujur. Maghujur dâ' remma? Maghujur harapan dan asa dari ana' sampèyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sekali lagi. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul. Salawatullah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughânan akhir-akhir samangkèn ka'dinto, anak-anak kita itu sekarang diancam oleh beberapa komunitas-komunitas, kompolan-kompolan, sè ka'dimma kompolan-kompolan nèka membawa dampak negatif, pengaruh negatif ka ana' kaulâ bân sampèyan. Kaulâ mangkèn matora, Lambâ' nèka enga' empèyan nèng Mas Kuning panèka para rabu rata-rata bâdâ kennengngan can orèng jhâ' entaran dâsa berrit, ghi. Èdisserro berrit, èdisserro berrit, ngastètè yâ, Na', èko. Bâdâ, bâdâ. Mangkèn nèka ternyata berrit la ta' patè bâdâ. Anapa mangkèn berrit ampon ta' patè bâdâ? Karna mangkèn rata-rata manossana berriddhân bân berrit. Dhâddhi makè berrit rowa, berrit sè asli rowa tako'. Bhender, bhender. Apa kan iyâ, kan? Bâ, sènga' mon nèng ghulâ ca-maca. Kan empèyan onèng syayatinil jinni wal ins. Bâdâ sètan dâri jin, bâdâ sètan dâri manos. Berrit ghâruwa sè asli ghâruwa sètan dâri jin. Kèng mangkèn sètan dâri jin ampon èpakala dâri sètan manossa. Mon sètan sè dâri jin, ghuru mon maca'aghi Ayat Kursi rata-rata katonor. Mè' temmo kè, Susana ro lambâ'. Film rowa, Misteri Malam Jumat Kliwon, otabâ Sundel Bolong, sè empo matadâ'ân rèng ngakan rèng dhâghâng bakso, dhâghâng satè ro. Satènya, Mang. Dhâghâng rowa. Mellè satè, wah, eros-toros. Ting, ting. Dan ternyata pas ngelocor è bughi, ghâ. Wah, bânnya' ola'an. Wah, buru. Èkennèng co-koco ta' iyâ bâ-abâna. Tapè jhâ' rèng lebur. Ghâruwa film mon la tadâ'â, pasti ditandai kalowarra ustad. Ustad la bilâ nyo'bul, muncul, pas maca ayat. Nah, enga'. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Panas. Pas ngoko dâri cakè' karo katonon, Pak. Lè aro jin, aro dâri jin. Kèng mon sètan sè dâri manossa jhâ' maca'aghi Ayat Kursi. Apa maca sakèya, Pak, yo. Jhâ' apal rowa. Posang, nèng. Dhâddhi mangkana rit-berrit mangkèn la ta' patè bâdâ, karna orèng ampon berriddhân bân. Nga' lambâ' nèka dhukon berrit nèka bâdâ, lho. Ghering-ghering panas pas èntarraghi ka dhukon berrit. Buru pas ngoca', "Arè kennèng berrit nèng è somor, Bhing. Nyambâ'âghi roko' salèncèr." Bârâs, ro. Jhâ' rèng jinna anu. Dâ' apa berrit dâri jin. Sala roko'na salèncèr ta' lowang, ro pas ènglep. Mangkèn jhâ' rèng berrit dâri manossa, ya osa sapres. Allah. Ebbu'-ebbu' ro, la ebbu'-ebbu' ro. Aro parempatan-parempatan, pas bâdâ ebbu'. Aro kan èkatoju', ta', mon lambâ' adâ' tako'. Mon mangkèn jhâ' èkatoju'i. Katoju'i bân na'-kana'. Jhâ' bâdâ è Madhurâ nèka ngangghuy bhâsa Inggris salbut. The big family of the book. Keluarga besar na'-kana' sè nèng bu'-bu'. Jhâ' bâdâ na'-kana' nèka è Madhurâ aghâbây geng, pas è kaos ro bâdâ tolèsanna, "Geng Rang-rang Molè." Iyâ, rèng la oca'na geng Rang-rang Molè, iyâ ta' tao molè, jhâ'. Ajâriyâ, pas bâdâ berrit. Dhu jhâ' apacaran, pas toju' è attas kobhurân. Aro kan berarti coba bân din-dhâddhin sè dâri lowar, sè dâri dâlem, ro. Aro tako' sè kalowara. Anapa? Karna bâdâ coba bân din-dhâddhin sasara'an polè. Bhender? Sip. Dinah kor la ngako. Ya, alhamdulillah, ghi. Ghulâ jân panas. Ya, bâdâ remma pas ètotop, yo. Orèng la toron, bâgi totop satèya. La toron, la toron, la toron. Marèna kan, neng-neng ra. Marèn kan rèng-kerrèng dhibi', yo. Nyaman, Pak. Ghuring, Pak. Anggep kerupuk. Ya Allah. Alhamdulillah, jhâ' du'ana sapa sè cè' mandina rè kana'? Jhâ' ghi' buru la ojhân, ya apa cè' panas. Ya ghi' mbah merrè kasè adu'a. Allah. Lebur. Hah? Arapa? Yâ, lè adâ' essa. Jhâ' rèng rèjâ adâ' essa marè. Bâkona tabâng tang ko' paghâghâr dâi. Yâ la tara. Jangan pernah menghindar dari masalah. Lebih baik kita sanggup untuk bertahan dalam menghadapi masalah. Toh, walaupun kalau sudah bertahan, dhâggi' mon bâjâna la ngallè, lèngè' ngallè dhibi'. Jhâ' ngallè orèng. Mellè arè, neng erset. Arè la bâk cellep la. Ya. Bâdâ orèng ngallè dâri masalah. Dhu apa? Dhu jhâ' orèng pagghun ta' nèng anu, pagghun andi' masalah, kan? Ombak yang hebat itu, ombak yang dahsyat itu akan melahirkan nahkoda yang hebat. Ghulâ mon ngèssè pangajiân nèng kepulauan, sè nompa' parao ro, sampè' sajhâm, bâdâ sè 4 jhâm, bâdâ sè 5 jhâm, nèng tas-tassè, ètèng-bhântèngngaghi bân ombak. Mon ghulâ mon terro ta' ngètèk, ka, bânnè ngabâs omba'en. Jhâ' ombak ro bâjâna la dâ' iyâ la toro', dâ' remma. Makè ètowatna ta' kèra pas. Omba'en ta' kèra pas laon. Ghulâ ngabâs ka sè nyetir, ron. Ngabâs ka nahkodan. Mon ghi' ko'-roko'an, berarti tidak masalah. Pas nyetir, pas ghun sè kanan, sè kiri kena ngeghu' roko' deh. Iyâ, kira ghulâ, tidak masalah. Mon la ghâridhu, anu, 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 oh, masalah, rè. Masalah, rè. Dâ' makè du'ana wudu, baca bi' ghulâ. Mon la ta' nemmo du'a polè. Padâ bân jhâlân nyaman, jhâlân ta' nyaman. Ghâruwa jhâlân nyaman, ghuru manfaatta ceppet dâpa' ka tojjhuwân. Jhâlân sè ta' nyaman, ghâruwa maharmonis orèng. Jhâ' pas negghu'i ka lakèna. Tako' ngolosor, tako' ghâgghâr. Jhâ' ghuru mon jhâlânna anu, jhâlânna nyaman, ta' patè negghu'i ka sè lakèna. Palèng ghun bessèna sè tegghu'. Tapè mon jhâlân ta' nyaman, tol-ngantol, wah, nyekket nènèng, lakèna para' ta' nèng nyabâ jhâlân. Dhâddhi can sè lakè ma' buru negghu' rè. Yâ, jhâ' jhâlân tol-ngantol. Dhâddhi kabbhi kala' manfaatta. Ngghi? Sampèyan odi' jhâ' pas kor terro nyaman, è dimma nèng? Ra ghun cita-citana ngodâ nu kennèng toro'. Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Sia. Sia, sia, dhu apa? Nyaman dâ' iyâ. Jhâ' Nabi Muhammad, manossa sè palèng maraddhu ka Allah, ta' èpanyaman, rajâ musibah. Ollè ghun Muhammad Muslim Adnan. Paham? Èngghi, adhebbhin, adhebbhin. Arè, ta' patè panas. Ko' mon ngallè rè terro, dâ' sè ghâgghâr ko', jân. Jân buru, pa jân ghâgghâr ko'. Ella adhep. Jâ-ka-jâ. Ngangghuy jimat jim, kaf, jim. Jâ-ka-jâ. Jân ghulâ ghâruwa mon terro soghiyâ, nolès jimat ain, lam, qaf, alaqah. Mon sengka, tolèsè polè. Jim, kaf, jim. Jâ-ka-jâ. Yâ, sapa nèng odi' nèng alam dhunnya sè ta' lesso, ta' èngghi? Lesso ta' lesso? Lesso. Musleh, lesso. Ngabâssaghi. Kèr-pèkkèran ka santrè ghulâ la bârâmpa arè bâdâ kalowar. Kapèkkèran nè. Pangoca' nya' pèssèna sampèyan apidato. Jhâ' rèng pèssè ghulâ bânnè dinikmati ghulâ. Ollèna nèka bi' ghulâ èsabâ' ka santrè. Karna santrè ghulâ 2.500, ghulâ sè abiayaè. Ta' la èsep. La burung la. Sè ka'-nyangka' bân saromba. Ngola-ngola, men. Èngghi, ollèna nèka bi' ghulâ pas èpapolong, dhâggi' dâpa' kassa pas setoran. Pèssèna dâpor bârâmpa, pèssèna tokang bârâmpa, toror. Iyâ tadâ', yu. Aduh. Anapa? Ghulâ nga' nèka semata-mata karna ghulâ dhibi' merasakan paè'na orèng ta' ngakan, ko'. Paè'na orèng mellas. Èngghi, paè'na orèng mellas, paè'na orèng ta' ngakan. Dhâddhi ghulâ ta' tèghâ, ro. Terutama nèng pondhuk, nèng compo' nèka mangkèn. Bâdâ na'-kana' sè eppa'na bân embu'na ta' tao jhâ' nènga' sè eppa', nènga' sè embu'. Karna nèka ètolong orèng, bâdâ è Papua, bâdâ tolong orèng nèng ka'emma, pas èpamondhuk nèng compo'. Ghulâ ngoca', selama sampèyan masih ingin menyetor santri yang seperti ini, yang ndak jelas orang tuanya, silakan. Berapapun saja saya siap menerima. 100, 200 saya siap. Saya biayai kobân ghulâ. Anapa? Karena ghulâ ingin menyelamatkan akidah mereka. 2.500, yu, bânnya'an bân rèya. Rè bârâmpa rè, yu. 2.500, apa? 2.500, bânnè ngakan bâlikker jhâ' kan nasè'. Iyâ, kan? Nèka mon ghân 10.000-an, 2.500, mon 10.000-an, nèka kan per makan 10.000-an, èngghi ta' rèng 25 juta sekali makan. Mon saarè makan dua kali berarti 50. Berarti satu bulan saya harus mengeluarkan, harus tersedia 1,5 M. Dhâddhi, apa iyâ bânnè hoak rè, yo? Mon ta' parcajâ ka roma. Sa ano, empèyan pernah ka roma èngghi, anu, sèra sè ngonjhâng bilân ka roma? Panjhennengngan, ngghi, kan ka compo' èngghi. Kan ka compo', kan onèng dhibi' compo'. Pon nyoropo' korone, kan onèng, kan? Ghi karo bâbâ. Bânnè hoak. Èngghi. Laèn biaya bangunan, laèn biaya ini macem-macem. Biaya guru, biaya fasilitas sekolah. Èngghi. Alhamdulillah. Tamennan ta' andi' tamennan. Ta' andi' bhâko ta' andi' tamennan. Tamennan. Alhamdulillah, tombu namen polè. Èngghi, tapè ghulâ punya prinsip. Selama mereka itu masih niat untuk mengaji, dan selama saya masih diberi kemampuan, dan masih tulus untuk membantu mereka, insya Allah, Allah masih akan memberikan jalan. Ghulâ yakin bâdâ dhâbu, "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Sesungguhnya Allah itu menanggung rizkinya orang yang mencari ilmu. Nah, ampon. Ta' osa ter-kobâtèr. Nèng kamarèn sè hafal Qur'an gimana? Sè juz 30. Ghuru pala pamondhuk, jhâ' ter-kobâtèr, makè lèma', ennem, pètto' la pamondhuk, kamma ka pondhuk sè kasokan bân sampèyan. Ampon la pamondhuk. Nemmo biaya? Nemmo, nemmo. Yâ kok 2.500 nemmo, rèng kodhu katello pa' ta' nemmo. Mèyana sanèka bhâi, ngabâs ka sè bânnya'an, ro. Ngabâs ka sè bânnya'an, nemmo. Jhâ' rèng dhâ-kadhâ' konèng pas ngoca' ghulâ ta' andi' biaya, tapè emmas anong-keronong. Bâdâ orèng andi' otang, nèng, sampè' nangès, terro aotang ka kabâlâ tatangghâ, "Ko' ta' andi' apa sakalè sè èkabâjâr." Tapè andi' mobil, juwâl mobil. Pangoca', "Jhâ' rèng rèya tang soko." Iyâ kan soko sè asli ghi' bâdâ. Jhâlân. Bhender, bhender. Iyâ mon ta' èjuwâl. Kaya tompa' malolo bilâ sè majâr. Bhender, bhender. Kan nganèka. Juwâl sapèna kaangghuy mamondhuk ana'na. Jhâ' la malolo ngoca' ta' andi' biaya. Nganèka. Alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ mangkèn lèng-lèng nganèka, èngghi demi ana' sè roma. Demi ana' sè roma. Sè ka'dinto, ma' ropa-ropana masalah semakin besar. Masalah semakin besar. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bukan menyerah, tapi pudun. Malar moghâ rajâ manfaatta, malar moghâ rajâ barokana. Mohon undur diri. Lè-molè rayu, Pak, molè. Wa, romana, Pak, tako' bâdâ rèng ngèco'. Mending ngosong marèn romana dhâggi'. Pak, sassa'anna tolong, mayu. Tako' aja. La toro' dâ' bangko. Iyâ, bân sassa'anna la panas. Engko' panas kèya, yâ. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.